Чӑваш Енӗн пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх интернет-порталӗ Раҫҫейри конкурсра ҫӗнтернӗ. Ӑна кӑҫалхипе иккӗмӗш хут йӗркеленӗ. Унта 51 субъектран пурӗ 143 ӗҫ тӑратнӑ. Ҫӗршыври регионсен тата муниципалитетсен хушшинчи информатизаци енӗпе «Проф-IT 2014» конкурс иртнӗ. Чӑваш Енрен икӗ проект тӑратнӑ. Пӗри республикӑри медицинӑн информаци системи ҫинчен, тепри коммуналлӑ хуҫалӑхпа ҫыхӑннӑ. Иккӗмӗш проект чи нумай балл пухнӑ – 101. Аҫтӑрхан облаҫне Красноярск крайне хыҫра хӑварнӑ. Чӑваш Енӗн пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх интернет-порталне малашне татах улшӑнусем кӗртесшӗн. Унта мобильлӗ хатӗрсемпе кӗме, харпӑр кабинет уҫма, хушма шутлав тӳлев шлюзӗ тума палӑртнӑ. «Пирӗн вӑйлӑ» проектпа ытти регионсем те кӑсӑкланнӑ. Вӑл ҫӗнӗ, перекетлӗ, чи кирли – республикӑра пурӑнакансемшӗн усӑллӑ портал. Шупашкарта пурӑнакансем ҫакӑн ҫӑмӑллӑхне туйса илнӗрен пӗрех май унпа усӑ кураҫҫӗ – 72 процента яхӑн. Ҫӗнӗ Шупашкарсем 6 процент ҫеҫ. Ку, паллах, порталпа ӗҫлекенсене шутсӑр тӗлӗнтернӗ. Малашне федерацин электронлӑ ҫӑмӑллӑхӗсен порталӗпе ҫыхӑнсан унта ытти хуласем те хутшӑнасса шанаҫҫӗ вӗсем. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика.